Beyoncé, c'est réellement la reine du pop. C'est pas pour rien qu'on l'appelle Queen Bee. 25 ans d'expérience dans la musique, des hits internationaux, non pas un, non pas deux, mais 16 Grammy. Il est incontestable qu'elle est incroyablement talentueuse. Pas mal chanceux le Jay-Z, hein? Je vous propose de réécouter les plus grandes chansons de Beyoncé et de découvrir 5 expressions très communes de la langue anglaise qu'elle utilise dans ses paroles. C'est parti! C'est sûrement la musique la plus connue de Beyoncé. Et elle montre son côté forte et rebelle dans cette chanson. Dans Single Ladies, Beyoncé décrit une soirée qu'elle a passée en boîte de nuit où elle aurait croisé son ex-petite amie. Pas de chance. Et elle explique que lorsqu'elle flirte avec un homme rencontré lors de cette soirée, son ex devient très jaloux. Cette chanson s'adresse à son ex et elle lui dit qu'il n'a aucun droit de lui dire quoi que ce soit et qu'il aurait dû put a ring on it. Mais ça veut dire quoi? Put a ring on it ou mettre une bague dessus en français veut tout simplement dire demander en mariage quelqu'un. On peut donc soumettre l'hypothèse que la relation de Beyoncé avec son ex n'a pas fonctionné pour une question d'engagement. Lui, ne voulant pas s'engager, a quitté Beyoncé et maintenant regrette sa décision quand il la voit en boîte avec un autre. En même temps, quelle idée de quitter Beyoncé. Mais voilà, maintenant il n'a plus rien à dire parce qu'il aurait dû lui demander en mariage. Halo, qui veut dire auréole en français, est la deuxième chanson à laquelle on va s'intéresser aujourd'hui. C'est une chanson d'amour. Beyoncé va comparer son compagnon à un ange chez qui elle voit son auréole. Et oui, on parle vraiment de l'auréole au-dessus de la tête et non sur les sous-bras. Je vous jure que les paroles passent beaucoup mieux en anglais. Pendant le refrain, elle dit « You're everything I need and more. It's written all over your face. » Tu es tout ce dont j'ai besoin et plus encore, c'est écrit sur ton visage. Évidemment, le mec de Beyoncé n'a pas de stylo bic sur la tronche. Written all over your face est une expression qui veut dire que le sentiment ressenti par la personne dont on parle est très lisible sur son visage. Cette personne est très expressive et ne cache pas ses sentiments. Ici, dans la chanson, Beyoncé ne précise pas tout à fait le sentiment qu'elle voit apparaître sur le visage de son conjoint, mais on devine que c'est l'amour. Cependant, on peut utiliser cette expression pour tous les sentiments dans diverses situations. Restons sur le thème de l'amour. Crazy in Love est une chanson dans laquelle Beyoncé est folle amoureuse de son copain. D'ailleurs, dans cette chanson, il y a un featuring de Jay-Z. Peut-être qu'elle parlerait de lui? La phrase qui nous intéresse est la suivante. It's the beat that my heart skips when I'm with you. Qui est une tournure de l'expression My heart skips a beat. Cette expression se traduit littéralement en français en Mon cœur saute un battement. Elle décrit le sentiment que l'on ressent quand on est soudainement très surpris, nerveux et excité par quelque chose. Si vous avez déjà eu un énorme crush sur quelqu'un, vous savez, vous avez un sentiment étrange quand vous apercevez la personne. Vous avez l'impression que votre cœur s'arrête une microseconde. Mais ceci étant dit, l'expression heart skips a beat n'est pas seulement réservée à des situations romantiques. Par exemple, on pourrait l'utiliser pour dire qu'on a été agréablement surpris par nos résultats d'examen. On s'attendait à avoir un 4 sur 20, mais en fait, on a eu un 18. Oh, my heart skipped a beat. Bonne nouvelle, Beyoncé est toujours amoureuse dans sa chanson Love on Top. Elle est très optimiste vis-à-vis de sa relation avec son bien-aimé car elle a enfin trouvé quelqu'un qui met la priorité sur son amour. Puts my love on top. Donc même si toute relation présente ses difficultés, elle est persuadée qu'ils vont y arriver. C'est beau, non? L'expression qui nous intéresse ici, c'est smiling ear to ear. Beyoncé dit que les gens lui demandent très souvent pourquoi elle smile ear to ear. Pourquoi elle sourit d'oreille à oreille? Bien sûr, en français, on dit sourire jusqu'aux oreilles, qui veut tout simplement dire qu'on est très content et qu'on a un grand sourire. Dans cette chanson, Beyoncé est ravie de son couple et porte un très grand sourire tout le temps, ce qui peut troubler son entourage un petit peu. Voici une très belle expression que l'on utilise
très souvent en anglais. Dans la chanson The Best Thing I Never Had, Beyoncé s'adresse à un homme qu'elle convoitait depuis peu. Avant que ça devienne sérieux, il a montré son vrai visage et elle a arrêté de le voir. Elle dit alors qu'elle a dodged a bullet. Elle a esquivé une balle, si on traduit littéralement en français. Cette expression est utilisée pour dire que l'on a évité de très peu une situation difficile, comme une relation très toxique. Beyoncé s'est rendue compte que l'homme qu'elle voyait était malhonnête. Et heureusement pour elle, elle s'en est rendue compte avant de réellement être attachée à lui. Elle a donc pu partir à temps. She dodged a bullet. Elle a esquivé une balle. Mais on peut aussi utiliser dodge a bullet dans d'autres situations. Ce n'est pas réservé aux relations amoureuses. Par exemple, si pendant un entretien d'embauche, vous vous rendez compte que les conditions de travail ne sont pas exceptionnelles dans la nouvelle boîte et donc vous refusez l'offre d'emploi, you dodged a bullet. Vous avez esquivé une balle. Vous avez évité le métier pourri avant qu'il ne commence. Merci à tous d'avoir regardé la vidéo. Vous avez appris des nouvelles expressions. Dites-le moi en commentaire et n'oubliez pas de mettre un j'aime à la vidéo. Et si ce n'est pas encore fait, vous pouvez vous abonner à ma chaîne pour plus de vidéos comme celle-ci. Pour ceux qui veulent aller plus loin et améliorer votre vocabulaire avec Beyoncé, j'ai conçu pour vous un quiz de vocabulaire autour de la chanson If I Were a Boy, ma chanson préférée. Allez voir, je vous mets le lien en description. Merci encore, take care, see you soon, bye.